Чӑваш Енӗн шкул ачисем тӗнчери чи лайӑх ҫамрӑк инженерсен шутӗнче. Вӗсем нумаях пулмасть Мускавра иртнӗ Квантариада ӑмӑртура палӑрнӑ. Инженер ушкӑнӗсен Квантариада конкурсне Раҫҫей, Испани, Румыни, Эстони, Армени, Казахстан ҫӗршывӗсенчи чи ӑста та пултаруллӑ 425 шкул ачи хутшӑннӑ. Чӑваш Ен чысне ӑмӑртура Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗнче пӗлӳ пухакан шкул ачисен 4 ушкӑнӗ хӳтӗленӗ. 4 те хӑйсем хутшӑннӑ уйрӑмсенче чи лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Ӑмӑрту 10 уйрӑмра хӗрӳ иртнӗ. Шкул ачисем хатӗрлесе килнӗ инженер проекчӗсене 3 кун хушшинче тӳресем хушакан ҫӗнӗ йӗркесемпе килӗшӳллӗн ҫӗнетмелле пулнӑ. X-Energy ушкӑн канат ҫулӗ трека хутшӑннӑ. Ҫак уйрӑмра вӗсен хусканман трослӑ вӑхӑтлӑ канат ҫулӗ валли пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна илсе ҫитерекен хатӗр шутласа тупмалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне хӑй тӗллӗн ҫӳрекен тележка тӗслӗхне ӑсталанине, тӗрлӗ республикӑри ушкӑнсемпе пӗрлешсе ӗҫлеме пӗлнине те тӗрӗсленӗ. Пирӗн команда «Эскалада» ятлӑ пулнӑ. Вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса состав хатӗрлерӗҫ. Ҫав состава телефон витӗр сӑнаса пырса йӗркелерӗҫ. Тӗрлӗ чӑрмавсене парӑнтарчӗҫ. Ҫак проектсенче хутшӑнни ачасене ҫамрӑклах инженерсем пулма пулӑшать тетӗп. Мӗншӗн тесен вӗсем тӗрлӗ чӑрмавсене парӑнтараҫҫӗ. Хӑйсем тӑрӑшса, пӗрле канашласа тӗрлӗ изделисем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑк инженерсен ушкӑнӗсем хӑйсен пӗлӗвне, ӑсталӑхне тивӗҫлӗн кӑтартма пултарнӑ. Инженер ушкӑнри шкул ачисем ҫын кӑмӑл-туйӑмне калакан психотренажер йӗркелесе унӑн проектне хӳтӗленӗ пулсан, Хӗвел ушкӑн формине улӑштарнӑ вӑхӑтра витӗмлӗхне ҫухатман хӗвел элеменчӗсене шутласа кӑларма пултарнӑ. Айтен ушкӑн ӑслӑ энергетика уйрӑмра ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Хӑйсен проектне малалла аталантарма 1 миллион тенкӗ нухрат ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем йӗркеленӗ проект энергоресурспа перекетлӗн усӑ курма пулӑшать. Шӑпах вӗсем шутласа кӑларнӑ хатӗр усӑ куракан энергие 20% чакарма май парать. Пултаруллӑ та ӑста инженерсем малашне те пурнӑҫа ҫӑмӑллӑх кӳрекен усӑллӑ проектсем шутласа кӑларса ҫакӑн евӗр анлӑ шайри ӑмӑртусенче палӑрас ӗмӗтлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.